tenemos 12 minutos para jugar bien. Lo mejor que podamos. Vale. Slow, be aggressive. 2 more passes. Nobody. You score first. Then collapse. Extra pass. ¿Ok? Bueno, ha metido de lejos, tranquilos. El problema es que Ante va descansando, Ben va descansando. ¿Qué? Que vamos descansando. I don't want to see any more. I'm done. Why you don't prefer? Why? Defense, we start pushing pressure on Kino, okay? Press behind, but we cannot allow them run, okay? We can use fouls, but no transition defense. We're speculating. Estamos a 10 puntos, hostia. Estamos en el partido, we're in the game. Vamos, coño, las caras, hostia. Primero. Segundo. Lo primero. Vale ya, hombre, vale ya. Hay que dar bumps, ya lo hemos dicho. Dar bumps y se acabó. Parar con está él, es mía, es tuya. Parar. Bien, Albert 2 contra 1. Un hombre aquí y tú aquí detrás. En vez de estar en tu buen triángulo. Pero claro, luego queréis jugar. Pero no hacéis las cosas.